Awor aki den e pensamentu di kuida piskánan rondó di Boneiru ku ta den e parti di tera, den e refnan, mirando e refnan ta wòrdu menasá, e buinan aki ta puta ku e piskadó en bes di piska riba ref, e ta bai piska pafó di e ref. Dus e buinan aki ta un ròl masha importante mes. Pasobra si piská no ta kome òf no bo daña piská pafó, esei ta un algu masha normal, ta kanta di tera bo ta bai saka algu pasobra bo tin ku kome. Bo tin ku kome, bo tin ku paga bo gasoil etcetera, bo gasolin, dus bo tin ku saka piská. Anto dor si bo no haña pafó bo ta wak esun paden mes. Anto esei nos ta bezig pa krea e posibilidat pa e piskadónan ku nan no tin ku bai piska riba ref, dikon? Pasobra nan ta bai na e bui, nan ta haña sufisiente piská pa nan, pa nan piska, pa nan kria nan famia. Pues e bui ta un ròl hopi importante den nos eksistensia. E ta un ròl hopi importante pa sigui protehá nos medio ambiente, sigui protehá e marin parke, e parke marino di Boneiru, rondó di Boneiru. Pasobra piská ta bayendo atras. Nos tin ku akseptá rònt mundu awor establesé ku kantidat di piská ta bira hopi hopi ménos ku loke ke tabata ta. Nan ta bezig ta hasi investigashon dikon, pero konsientemente bo tin ku wak ki trámite, ki posishon nos mes ta tuma pa nos sigui kuida. Pasobra mi ke pa mi yu ku mi nietonan ku nan generashonnan tambe por sigui kome piská. Den se kuadra ei e ta hopi importante. Dus e fèts ei ta un ròl serka nos. Pero e material ku bo mester pa traha nan, bo tin ku buska e material ei pafó di Boneiru. Anto ku tur rèspèt di kualke otro negoshi ku ta bende kabuya òf loke sea, materialnan pa piskadónan, hopi rèspèt pa nan, pero nos ta wak e benefisio di e piskadónan, anto e sèn ku nos tin ku saka, ku nos tin ku haña pa nos por multiplik'é, manera mi a bisa semper, e piskadó ta paga mi $100 na miembresia, e $100 na miembresia, i si bo mira tur loke nan ke haña den e un aña ku el a paga e miembresia di $100 ei, bo a multipliká su $100 diferente biaha. Dus e tin benefisio total di su $100. Esei ta kooperativismo. Esei bo ta traha, si bo ta traha pa bo miembro. Bo no ta traha pa bo mes. Tin bia tende konta mi no yendo bo boto ta ami ni mester nin boto. Mi tin niun arte ni parti den peskeria. Pero mi ta trahe pa e miembronan, e piskadó, e hòmber ku ta subi laman madrugá i riska su bida pa e kria su famia.